Hello guys, welcome back to another thusim. Thusim khat na sei kit tau hite. Ka golpa chu nahi hilou ham? Apana pat achaichan ngai dingin kahin tem uvin. Hiche thusim hin chuna Smart Min Doungel. Thusim na ngai pan tau hite. Pasal kigol ngaitah mi ni ana umin, amin lhon chu Sonpu le Hahao ahi. Amani hi kho chom cheh ahi lhonin, akho lhon hi mol khat in ana khen in ahi. Amani jong akingai val lhon jeh in, Hahao te kho a chun Sonpu agache in, lhakhat aga um in, lhakhat jouvin Sonpu te kho a chun Hahao aga um kit in, hiti chun kingai tah in hinkho ana mang lhon in ahi. Phat le nikho che dungjuijin, amani jong ahung gollhang lhon tan. Hiti chun nungah ahel khom lhon in, ji jong thakhat in nei dingin akihou lhon tan ahi. Ji le cha neithei ahung hi lhon phat in, amanin jong ji ahin nei gel lhon tan ahile, malai bangin hinkho amang thei lhon tapon. Akimuto louna lhon ahung sot cheh cheh tan. Hiti chun Hahao in jong cha ahin nei tan, alangkhat a Sonpu in jong cha ahin nei tan ahi. Hiche laitah a hin Sonpu te kho ho hin khosunga golnop khat abol uvin, mipi ankong umkhomna nei ding atiuvin, hiche na dinga hin khosung gollhang ho, se le upa ho, changvai din gammang lah a ajon un akitol tauvin ahi. Amaho jong panmun ahung kihom toh chat tauvin, Sonpu jong kolbang kolpang laitah thingphung khat na atouvin chang apang tan ahi. Hichun mipi ahung kipan tauvin, sa ahin ho pan tauvin ahi. Hiche pettah chun sakhi khat Sonpu umna lam chun ahung lhai phei tan, kap ding atin, ameithal a adoi jing laijin, atouna thingbah chu ahung peh kauvin ahile, Sonpu jong akingdot jengin, apanmun chu akisem phat in, sakhi chu gah kap dinga agah doi kit le, atouna thingbah chu ahung peh kau kit in, abong tan ahile, Sonpu jong thing chunga pat ahung kile lha in, alolgu akitahboh in, amun a chun athi den tan ahi. Ama ahung lhah toh, ameipum ahung lhah tah jeh chun, meipum kaosa um chu ahung ging tan ahile, mipin jong sa ikap tauve atiuvin, amun lang ahin del un, amun ahin phah leu, Sonpu chu thingphung noiya thisan mat teh in athisan ana um tan ahi. Mipi jong alungling lau tauvin, vangsetna toh ahi phat un, amun muna kon akikou khom un, Sonpu longdamsa chu in langa ahin kipoh tauvin ahi. Thise ahi tah jeh chun khosung polut ding ajanom tapouvin, khopam a along chu angauvin, avuidoh pai tauvin, kipa golnop jong bol thei talouvun, hiche jan chu khomite dia kana jan asoh tan ahi. Alangkhat a Sonpu thi jeh chun agol ngai pen Hahao kova mi asol uvin ahile, Hahao ana umpon. Ama jong gamgi a ana chedoh jeh chun, akova che ho ahung kinungle tauvin ahi. Alangkhat a Hahao jong hiche jan chun ati anom mo tan. Vahdoh louvin, gebu akisem asunga chun mei akiti in, mei a-oijin ahile, jan nidan 10 lang ahung hi phat in, agebu vel a chun la ahung kisa jin, ama jong alung adong pan tan. Hibang gammang noiya koima la umlou iti dan ham, atin phatecha angai ji le athip kit ji tan. Ajonan ama le ama akilungmon in, gamleng sakap ho hi lhadam in alhep patep ji mong ahi nai tin, lungmong selin aum tan ahi. Ati anopmo jeh chun a imu thei mong mong pon. Jan nidan 11 ahung lha tan. Hichun agibu nung lama kon la ahung kisa kit in, phatah a angai le masang laiya aloipa Sonpu toh ana sah ji lhon la khat ana hi kha tan ahi. Hichun aman jong, athilha nahim, ahinglha nahim, athilha nahile kakoma kon che mangin lang, ahinglha nahile buh sunga hung lut in atile athip kit tan ahi. Husa thip phat in ama jong a imu tan. Jan nidan khat vel don in akisil apon chu ahung kihoh kit tan ahile, Hahao jong ahung kingkhang tan. Amei kiti avet le ana thi del tai. A torch light amei lele le amei mo kit tan. Akoma mi khat atou chu alem un. Aman jong amei khat ahin mei khan aga got le akai thei pon. Ajonan ahin kigot kaisin aga vet le akhun todom a atou chu malaiya aloipa Sonpu chu ana hi tan ahi. Hichun Hahaovin jong, kaloipa chu nahim, iti dana kaumna hi nahin het ham atile, amei khat chu ahung thi chat kit tan. Aban agot kit le akai thei kit tapon. Hichun akoma toupa chun ahin donbut in, kaloi umna chu kahei ding nahi sah ham? Ikimuto louna sot val phat na kahin ngaiya hung kahi bouve, tin ana seijin ahi. Hahaovin jong, bai, ahile suna bon hung louva, hibang jan khang lai tah ahi, iti jong nahin hol doh ham atile, Sonpu in jong, loi le gol chu sun le jan thu um ham? Nang kei koma nahung lou jeh a kei kahung ahi je, ahin ti kit tan ahi. Hichun Hahao jong alunggel in aloipa chu hinante tin alungmong tan, alum kit tan. Bai, kei chun la thilha lhadam khat toh eilhem a hung aham katin, kalunghang manin, pon chu kisil lang, konto lang chu ngan lang lumin, pon aneo jeh in mun khat ngat khom aboi je. Ipi nakiphat lampi ham, hung lumin, atipeh tan ahi. Hitia asei phat chun akhun todom a toupa chu ahung kinuh in ahung kap tan ahile, Hahao jong alunghang in, ipi nalhasetpi ham, lumthim beh in, jing nikho le gamleng hitin sa khat beh ikap ding ahi, atin. Alhep lhep le Hahao jong ana imu tan ahi. Jingkho ahung vah tan. Hahao jong alupna a kon ahung kithouvin ahile, aloipa la amu kit tapon. Alung adong tan. Jana a torch light holmo jong alukhap panga ana um kit in ahile, alung adong in, iti jana kakoma touva tua um kit lou, avahdoh ahinte tin akilhamon kit in ahi. Hichun jing ana kihon in aloipa anga le la ahung tapon. Bu akineh in aneh jouvin, ameipum akigot tup in sa hol din akipatdoh tan ahi. Lhang khat akal touvin ahile, agal lama chun khutkoi ahung kimun in, aga vet le aloipa chu gal in aga mun ahi. Hahao chun aga samin, bai, hung o, hilanga, atin akouvin. Ahinla akou vangin khatpa ahung pon. Hichun adang ahung chah tan. Dama vadung long khat amun, tui don din ache tan. Tui chu adon tan ahile, atui donna noi lam chun aloipa ana ding kit in, Hahaovin jong aga sam kit in, bai, hung tang o, iti dana gal kang kang a bou chu neijui tho ham? Naloi khat kahi chule ipi jachat se ho banga gal kang a neijui lele ham, atile, khatpan jong alimsah kit pon ahi. Hahao jong nilhah langin sa la akap deh tapon, alal lheh tan. Thingphung lentah khat amun, aphung noiya chun atouvin, a-ul akitheh theh le, mi khat thing chunga chun ahung nuijin, aga vet tou le thing lehlang chun aloipa ana tou kit in ahi. Hahao jong agel gel le alung nom tapon, aloipa vang hitaponte, hibang thing chung sanga kal thei khu atin, nommo asan, agebuh lam ahin jonin, apot akisemin in lam ahin jon tan ahi. Lampia chu aga kinunghei le, anung langa chun galkang in aloipa chun ahin jui jui jing tan. Akinga le aloipa jong akinga jin. Haomin jong ipi nalhasetna uma galkang a bou nei jui ham? Nahung neilou le kaloipa nahi lou ding, kameipuma kahin kap ding nahi je. Kaloipa nahi le kakoma hung nai jin, ati le, alimsah kit pon. Hichun Haomin jong ameipum kaosan akikoi jin, ahung kit tan ahi. Anungjuipan jong ahin jui peh jingin ahile, Haomin jong ameipum chun adoi jin, aloipa ahilou chu ahet tah jin, akap tan ahile, hiche a kon chun amang tan ahi. Hahao jong choltah in nahna in, in ahung lhung tan ahile, ajinun, He kate, hung hol ding lah na umna kihelou, naloipa Sonpu chu athi in, nahung kou uve, ahin ti tan ahi. Hichun Haomin jong, chebeh chu ba hinte atin, athilto ho chu ajinu koma aseipeh le, ajinu chu la tijat nan adim jengin, ajingin, ajinu toh aloipa te kho in ache lhonin, agavui lhon tan ahi. Aloipa vuia ache jou kal lhon chun, aphadel tan, akal amu kha tapon. Aumdan chu aloipa gamgi koma chu gakiphong adan ahin. Gahet ding khat chu leiset chunga hin thilha lhagao phalou hi aum mongin, hiche ho chun thil le lo atongkha soh kei thei jun, hinlah Pathen semsa mihem chu nasatah in jana ape thou vun. Pathen toh kivop jing mi chu thilha sanga in jong jana le kichatna neijin anai thei pouvin ahi. Thusim hichan chun akichai tai. Ahin ngai ho jouse chunga kipah thu kahin seije.